Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере и всех святых, услыши моления нас, недостойных рабов Твоих, ведающия, яко во Твоей милостивной власти пребывает всяк человек, смиренно молим Тя, Господи, заступи, спаси, помилуй, сохрани чад наших, воинов, державы нашея Украины, имени святаго Твоего ради прости им вся их согрешения, вольная и невольная. Господи, просвети разум их светом святого Евангелия Твоего, настави их на истинный путь Твоих заповедей, укрепи их веру, даруй им мужество, благослови их воинскую службу, огради их силою честнаго и животворящаго креста Твоего от всех враг видимых и невидимых, сохрани их под кровом Твоим святым от внезапныя смерти, ранения, болезни, предательства, плена и всякия иные беды, скорби и нужды. Исцели их, Господи, от раны и болезни, облегчи их страдания душевная и телесная. Даруй, Господи Боже наш, рабом Твоим воинам, поминающим нами, доброе здравие, духовную крепость, бодрость, мужество, терпение и смирение, да во всяком благочестии и чистоте, в любви, мире и единодушии с начальствующими сотоварищи совершают служение сие во славу имени Твоего святаго на пользу державы нашея. Во время же благопотребно да здравы и неврежденны возвратятся в родительский дом, прославляюще святое имя Твое, Христе Боже наш, со безначальным Твоим Отцем и пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь.